A ver, con ustedes en vivo y directo, Grupo Los Andes. Hace 25 años empezaron con este ministerio. Amén, hermanos. Maquicuna, Maquicuna. Kashnashinami uyarikunchik Grupo Los Andes. Amor eterno me diste, Señor, nishpa cantashun. Tukuy radio uyajkunapaj kashnashinami uyarinchik Iglesia Achiklla Pacha Amula Puluquis llaktamanta. Y shinallatik karu karu llaktapi uyajkunapajpish. A lo mejor kankuna mana avanzarkankichik, mana shamurkankichik, pero kankunapa, a nombre de kankunapaj kashnashina Yaya Diosta hatuyachinchik. Bueno, ñuka primera vez kankunawan. A ver. Grupo Los Andes, Gloria a Dios. En vivo y en directo. Amula Puluquis llaktamanta, tukuy uyajkunapa. Kashnashinami, kunan kallarinchik a sus 25 años, rumbo a los 50. Sí, señor. Con mucho cariño, gloria a Dios. Llakipi purikurkani, huchapi kawsakurkani. Llakipi purikurkani, huchapi kawsakurkani. Chaymanta ñuka Yaya Dios, kishpichishka paginini. Chaymanta ñuka Yaya Dios, kishpichishka paginini. Sí, señor. Aleluya. Con mucho sentimiento para ti, Señor. Cantaré, oraré, alabaré a mi Señor. Cantaré, oraré, alabaré a mi Señor. Orquesta Cristiana Los Andes, a sus 25 años alabando, glorificando tu santo nombre. Bienvenido, hermano, familia Tispán Aucanchala, a la casa de Dios. En una nube blanca Cristo volverá, con poder y gloria nos levantará. Una nube blanca Cristo volverá, con poder y gloria nos levantará. Gloria a Dios. Amén, aleluya. Kay ropita, kay sombrerito kayka kanmi ñukanchik Amula, Amula Puluquis ropitakunatami tocanchik. Kay tocayka San Francisco tocaymi, paykunami kasha tocan. Kay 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 tocanataka tocankuna hasta fiestakunapi, ñan trabajokunapi, mingakunapi, ñanpa tocaj karka. Chay washa kutin ishki tukushpa tocanami kankichik shuyapanki nachu wawkimana. Wawki Manuelito, kay talentota amatik sakinkichu. Ama chinkachinki, katinki. Mayhin kampu wawakunaman minkanki. Amari kan chinkarishpa. Tío Pedrito Valdés, solopanki kan shamushkamanta, kanpak yachashkitata rikuchipay nachu, uyachipay. A ver, Indio Manuel imalayta tocan kutin, Tío Pedro imalayta tocan. Indio Pedro, Pedro tocan. Shuktik, shuktiklaya. Ashan fuerte, nachu. Creo que doble chancado kanga, ¿no es cierto? Bueno, bueno. Wawki Pedrito, kayka ima tonotika, ima piti, ima punllati kay tonota tocan. Y chay wasaka kay tonomi kan mingamun y kay ñukunchik carretero y kay ñukunchik ñawpa yayakuna casa tukuj kashka. Kay. Chaski tukushpa tukaychik ñawpa ñawpa. A ver, ñawpa ñawpa fino fino chayachik. Tukukpika kutin ayjanina kan, ¿no es cierto? Chay ayjanina, chay. Ayjaninkichik. O sea, minkaman kayakun, minkaman kayakun. Chashnallatak kipa wiñaykuna yachashpa katipankichik kay culturituta ama shitachun nishpaka ñuka chay yuyaykunawan kankunaman sakipani kashna tantanakuypi cultopi maypi kashpapish bocinitakuna uyarishpa katichun ñukapish yuyaytuka. Cierto kay culturita kan, kay ñukakuna, kay wasichik, kay fiestakuna tukana karka. A ver, makikuna, makikuna, makikuna. Ah, gloria a Dios. Ima, ima nishpatik yacharkanki pichu yachachirka o maypichu yachanaman rirkanki? Ok, José. Hermano, hermano pastor, ñuka afición kashka, ñuka ñawpa, ñuka ayakuna, mamakuna, chay abuelos, abuelos tiempo, chay para tiempo ka, teniente wamrito tukushpa purikani, wanllashpa. Y chaymantaka chimbosakuna machikpika ñukaka traviesito cochero wamrito pingullo cajata hapishpaka tukanatami tukashpa shayarikani. Kuno alma yaya Pedro Valentín-kuna, yaya Ashki Simón-kuna, Ashki Mañokuna, yaya Maño Marcelo-kuna, chaykunapi tiempo paykunaka macharikpika ñukaka lashnina wawki ñukaka tukanapi aficionado kani. Ña bueno, chaymanta chay washaka ashata ashita yachakpika kunan kay alma yaya Pablo Morochoka pushashpa rirka ña acompañachik, ñukaka segundero karkani. Chashnami karka, chashnami karka wawki. Kay ima shutimi kan? Caja. Ari madera, pero caja nachu. Ña. Pero mashna watata charinki kanpa poderpi kan. Kay cajitaka alma yaya Pedro Valentín caja. Ah, paychu sakirka. Kay paysi wañukpimi, paysi wañukpimi kay cajitataka ñuka hapi sakirkani. Pero paykuq. Ña alma kimachkunka wañushka. Ya, Dios se lo pague. Ah, kayka ima shutiti, kayka chayta mana tapushkanchik. Kay toca pingullo. Pingullo nachu. Ping, ay, cambiata rimashkani. Imaypaytik rantina tiyanchu o Rantina tiyanchu. Kancha ruranki. Mashna watata charinki kaytapish ña. Pero más, siquiera unos 20 años. Unos 40. Ah, ya. Ya, mishakunka, ya, mishakunka. A ver, un aplauso, un aplauso. Aleluya. Chaykunata wakashpa wikita kacharishpa lucharkanchik y siempre ñuka mana kunkarini kankunawan luchashpa kallarishpa. Hola, hola, sí. Ñukanchik kay mamitakuna Iglesia Poloquista kallarichikuna nachu. 1977. Kanu ishi ima, mikuna ishi, churana ishi, tuta hatarishpa, ansa hatarishpa, chiri kachun, nanay kachun, rumi vintukunata aparishpa, yakukunata larquitakunamanta mashkashpa, iglesiata kallarichirkanchik y chaymantami ñuka kunanka paykunata valorizashpa cantagrini tiyashani. Bien, panikuna shinashpaka cantapachun nachu. A ver, imata ima Tukuylla tantanakushpa, Ya, tukuylla tantanakushpa. Tukuy tantanakushpa. Hermanos, ñami maykunaqa hasta 30 yalli wata creekuna kankichik. No sé, kankuna tapuni, ¿están prosperando? Prosperakunkichikchu? Ña nini tukuypi. Tayta Amitoqa bendiciasha ninqa tukuyta. Hay cristianos que quejarishpa kawsankichik. Ñuqa pobre kani, wakcha, ña kani rikunki ashtawanpish. No, el cristiano tiene que vivir nima illaj, porque somos hijos de Dios. Claro. Pero si kay solomanta kanka llakita kawsanki, no obedeciendo a Dios. Kanpa warmipish yakuyuk allpapi yurashina munana warmimi kanki. Va a ser predicadora, va a ser cantora, va a ser música, va a hacer mucha obra de Dios. Kanpa wawakunapish misapi banquiti churashka shina munana wawakunami kanka. Uno va a ser evangelista, otro va a ser pastor, otro va a ser cantante, otro va a ser músico. Ah, qué lindo, ¿no? Kasunkichu kan Diosta, sirvinkichu Diosta, wasi phiñanakushpalachu kawsanki, lidianakushpalachu kawsanki, kushikunapurapish kaminakushpa, rimanakushpa. Apurada shamuni kallpakushpalla, shuk grupo otavaleños Yaroquispi abuela casaramaman pusha wawkikuna ima shamuni Pedro riki amari tukuchinkichik, ñukami shuk grupowan shamukuni, paykuna invitados especiales pa. Chayta ña kayman shamushaka nin, hermanos, ña venga, participe nirkani. Chayta kutin kayan telefonopi, ma karpapichu o iglesiapi nishpa tapunka. Chaytaka mana iglesiapimi nishpa nin. Chaytaka nini maymantati, ¿quién les invitó? Nishpa nini, wawkikis pita invitarka nini. Mariano Criollo me invitarka, abuela Casalamaman. Chaytaka ñamitos. Lichilla kay recto ña kachani wawkikis.